Witam wszystkich oglądających. W dzisiejszym filmie chciałem poruszyć taki temat: sztuczna inteligencja. Czy w ogóle coś takiego istnieje? Ja osobiście uważam, że nie ma czegoś takiego jak sztuczna inteligencja. Obecne oferowane boty AI, niby sztucznej inteligencji, według mnie są to funkcje, procedury, algorytmy, bardzo duża baza danych, no i masę kodu, które się później wykonują. Gdzie jak piszecie jakieś swoje zapytania do tego chat AI, czy to jest chat GPT, czy Claude, czy jakiś tam inny bot, no i dostajecie odpowiedzi z różnych dziedzin. Na praktycznie nie ma ograniczeń. A też są tak zwane boty, które potrafią ożywić zdjęcie, stworzyć zdjęcie i wiele innych rzeczy. Ja, jak już wspominałem, twierdzę, że po prostu nie ma czegoś takiego jak sztucznej inteligencji. Są to bardzo rozbudowane programy komputerowe, które naprawdę dużo potrafią zrobić. No i powiem Wam tak. Od bodajże 4 miesięcy tu walczyłem z oprogramowaniem. No i chciałem sobie napisać takiego swojego offline, takiego bota z wykorzystaniem własnych baz danych, które mógłbym mu wprowadzić tylko i wyłącznie swoje bazy danych, aby nie korzystać z internetu, no po prostu być niezależnym. No i pierwszy program, który stworzyłem, tej tak zwanej sztucznej inteligencji, nazywał się Biblioteka Wiedzy Chat AI. No była to pierwsza wersja napisana w środowisku Lazarus. Osoby, które coś pisały w tym środowisku, wiedzą, na jakiej zasadzie działa to środowisko. No i gdy zbliżałem się już do magicznej liczby 4000 linii kodu, doszłem do wniosku, że to coś idzie nie w tym kierunku, z tego względu, że jeżeli poprawiałem jakąś tam funkcję lub procedurę, to niestety musiałem też przy okazji korygować inne funkcje i procedury, tak żeby się miało to wszystko zazębiało, żeby to działało. No tutaj naczytałem się troszeczkę w necie na temat, w czym najlepiej stworzyć taki swoją AI. Środowisko, które wykorzystałem, jest to Python. I powiem Wam, że był to strzał w dziesiątkę. Drugą wersję mojego programu oparłem właśnie o Pythona. No i tam do działania mojej drugiej wersji tego biblioteki wiedzy miałem zainstalowane na komputerze takie środowisko Olama, które mogłem wykorzystywać. Powiem Wam tak, że źle to nie wyglądało, ale nadal byłem niezadowolony, bo musiałem mieć dodatkowe jakieś oprogramowanie zainstalowane, tak żeby biblioteka wiedzy działała, ten mój program. Tak więc odeszłem z tego kierunku, no i stworzyłem trzecią wersję. I tu, jak sami widzicie, jest to Biblioteka Wiedzy Chat AI w wersji 3.0. W tym modelu
do działania tego mojego programu wykorzystałem ogólnie dostępny model LL-AMA 3.2 3b Instruct Q8. Poprzednio miałem tutaj wykorzystane Q6. To jest Q8, a Q6 chodzi o ilość zawartych wyrazów, zwrotów i definicji w tym modelu. To jest jakieś około 4 milionów różnych takich definicji. I wtedy na tej podstawie model wie, jak odpisywać na dane zapytanie. Tu pokrótce przedstawię Wam, co ja tutaj mam zrobione. Ale nim do tego przejdziemy, powiem Wam taką rzecz. Żeby poprawnie działała taka, jak ktoś będzie chciał sobie napisać sam taki model sztucznej AI, to pierwsza uwaga, i to jest bardzo istotna, niestety jednostka, na której będzie to obsługiwane, musi być naprawdę, no już mieć dobrą moc obliczeniową, no i najważniejsze, kartę graficzną. Ja akurat mam tu w kodzie zadeklarowane tylko obsługę procesora. Nie dodawałem obsługi, że ma korzystać i z procesora, i z karty graficznej, z tego względu, że mój laptop jest, no naprawdę, nie jest jakimś demonem obliczeniowym, kartę ma słabą. Ja po prostu nie gram w żadne gry, tak więc kupiłem sobie takiego laptopa do takich tutaj celów. No i okazuje się, że jednak dobrze mieć laptopa z dobrą kartą graficzną. W ten czas odpowiedzi będą płynnie podawane, tak jak jest, załóżmy, logujecie się gdzieś tam na do czata GPT, czy do Clouda, czy do jakiegoś innego bota. I tam pisząc, dostajecie momentalnie od razu odpowiedzi. Wszystko to zależy od mocy obliczeniowej danej maszyny. I to jest raz. Druga sprawa, też bardzo ważna, trzeba przygotować swoją bazę, bo tak jak tu jeszcze Wam nie mówiłem, ta biblioteka wiedzy opiera się na wiedzy, którą ja umieszczam w plikach bazy. Pliki mają rozszerzenie JSON, ja nawet nazywam je Johnsony. W tych plikach jest zawarta wiedza, którą moja niby AI wykorzystuje przy generowaniu odpowiedzi. I powiem Wam tak, że tworzenie bibliotek, tych baz wiedzy jest naprawdę to czasochłonne i tu do prezentacji Wam przygotowałem bodajże dwie biblioteki tranzystorów, dwie biblioteki odnośnie Abacus i Abajur. Tak jak już mówiłem, jest to czasochłonne i musi być to dobrze zrobione, bo jeżeli źle przygotujemy bazę danych, wtedy ta niby AI dostaje halucynacji, jest jakby na haju i pisze głupoty, wypisuje takie bzdury, że tu jak tu robiłem testy, to aż płakałem ze śmiechu. No ale pomijając to, lecimy tutaj dalej. I co ja tutaj mam zrobione? Cały program opiera się o niezależne moduły. Tu jest tak zwane GUI, czyli te główne okno, i pod te okno jest wszystko podpięte niezależne moduły, które można niezależnie uruchomić w środowisku Pythona.
Co mam tu zrobione? Pierwszy mam taki expert mode. Jest to funkcja, jest to taki, napisałem tutaj też w Pythonie, generator. On konwerteruje, robi konwersję z PDF do JSON. Pokażę Wam, jak to wygląda, ten programik. No i jest coś takiego tutaj. Tu przykładowo wybieram plik. Tu się pojawia nazwa, która będzie ten plik JSON będzie posiadał. I tu wybieram kategorię, w której ma być zapisana dana wiedza. Przykładowo ja tu, jak już wspominałem, mam katalogi. W tej bazie mam umieszczone 2 katalogi tranzystorów. Jeden katalog posiada około 1000 tranzystorów, a drugi plik Johnson posiada 46 125 rekordów, czyli tyle tranzystorów jest zapisane w bazie. Jak już mam tu wszystko poustawiane, wczytane plik PDF, biorę generuj JSON. Po wygenerowaniu tu jest pasek postępu. Jak już się zakończy, wtedy piszę, że jest tutaj w oknie logów. Pokażę, że wszystko jest ok, 0 błędów i taki plik JSON z wiedzą jest umieszczony w takim katalogu pod nazwą tutaj taką. To jest taki generator, który służy do tworzenia baz eksperckich. I ja tu mam tak: elektronika, elektrotechnika, matematyka, fizyka, programowanie, medycyna, katalogi i zielarstwo. Czy akurat ja je wszystkie uzupełnię? Nie wiem, jest to kupa roboty. Naprawdę masa pracy, żeby to wszystko pouzupełniać, żeby później otrzymywać odpowiedzi bardzo, tak jakby można powiedzieć, zadowalające. Kolejnym podprogramem jest tworzenie baz i jest to tworzenie baz tak zwanej wiedzy basic, czyli tak zwanej podstawowej. Tu zbudowałem taki, napisałem generator, który służy mi do ściągania różnych haseł z takiego słownika WSJP. Działa to na tej zasadzie, że wchodzę na słownik, zaznaczam dane hasło w okienku adresu, kopiuję ten adres i tu automatycznie, jak już skopiuję, podświetla mi się start. Tu sobie zaznaczam auto, mogę sobie wyłączyć tu, co on ma w tym wygenerowanym pliku JSON zapisać i naciskam start i plik jest już zapisany w folderze baza pod nazwą hasła, które znalazłem, załóżmy, w słowniku WSJP. Ja akurat mam 2 tylko na dzień dzisiejszy ściągnięty: Abacus i Abajur. To tylko, aby Wam pokazać, że ta funkcja działa. Następną, co tutaj jest, mam zakładanie nowych tematów. Przykładowo klikam nowy temat, wpisuję tutaj, co by tu wpisać. Piszemy test IE 1 i tu mogę zaznaczyć, z jakiej źródła wiedzy on ma korzystać, czyli z Basic, to jest podstawowy,
lub ekspert. Jak nacisnę ekspert, wtedy mogę sobie tu wybrać z podmenu daną kategorię wiedzy ekspert. Czyli zaznaczam katalogi. Wiadomo, to są katalogi, tam są katalogi tranzystorów, diod i różnych innych elementów. I z tej dziedziny tutaj tylko będę mógł pisać pytania, na które będę otrzymywał odpowiedzi. Jeżeli załóżmy wybiorę w ekspercie katalogi, a będę zadawał pytania, których nie ma informacji w tej dziedzinie, to od razu dostaję odpowiedź, że nie ma takiej wiedzy, żeby mi odpowiedzieć. Ja tu nie będę na razie tworzył, to pokażę Wam później w następnym filmie. Tu jest takie aktualizacja. Jeżeli załóżmy tu stworzę tym generatorem jakieś hasło, które pojawi się mi w folderze baza, to tu automatycznie pojawi się też taka czerwona kropka, gdzie muszę kliknąć aktualizuj. Wtedy do pliku JSON w ustawieniach zostaje zapisane, że program posiada dodatkową bazę wiedzy zdobył, którą będzie mógł wykorzystywać przy tworzeniu odpowiedzi. Kolejną tu taką funkcję jest to offline, czyli w tej chwili nie korzysta z internetu. Jeżeli chciałbym korzystać, wyszukać jakieś informacje w internecie, to klikam na to i podaję taki komunikat: IE ma teraz dostęp do Wikipedii. Chciałem po prostu zrobić, żeby miał dostęp do Google'a, wyszukiwarki Google, ale niestety nie ma nic za darmo. Żeby korzystać z wyszukiwarki Google, API jest płatne i niestety za każdym razem musiałbym robić opłatę, żeby móc korzystać z mojej IE. Tak więc tutaj wpisałem korzystanie z Wikipedii. Mogę też dodać dodatkowo jeszcze inne wyszukiwarki, gdzie API jest darmowe, udostępnione za darmo. Wyłączenie dostępu do internetu. W ten sposób otrzymujemy komunikat, że brak dostępu do ten. Tu mam o programie. Tu jak widzicie jest tak. Jest to wersja 3.0. Funkcje to jest tak: zarządzanie rozmową z IE, baza Basic, słownik WSJP, generator wersja 8. To sami widzicie, jak tu już jest wersja 8 tego generatora. Ile ja musiałem tych wersji stworzyłem jedną, ale ją ulepszałem, poprawiałem i całkowicie przerabiałem. Tak samo jest baza Expert. Tu już jest wersja 9. Tyle razy musiałem ją poprawiać, żeby po prostu dany generator, który przerabia PDF na JSON, zapisywał mi to tak, jak powinno to wyglądać. Tryb online, Wikipedia. Tryb offline, wiedza wbudowana modelu. Kategorie ekspert, to jak już tu Wam mówiłem: elektronika, elektrotechnika, matematyka, fizyka, programowanie, medycyna, katalogi, zielarstwo. Eksport rozmów do TXT. Autozapis historii tematów. Klasyfikacja intencji zapytań, czyli to jest tak jakby można powiedzieć ustawienie temperatury generowania odpowiedzi. Czym jest tam załóżmy większa, to ona lepiej odpowiada, ale bardziej się rozpisuje w ten czas, nie? Detekcja wulgaryzmów, czyli tak bym tutaj zaczął pisać tam jakieś, no wiecie, tą naszą potoczną łacinę, no to
wywali też komunikat. No i tak jak już tu wspomniałem, mam taki model ściągnięty, taki plik. To jest LLAMA 3.2-3b instruct Q80GGUF. I tu jest interfejs PSite 6. To jest to. No i tutaj oczywiście jest zakończ. No, żeby zakończyć działanie tego programu, wiadomo, muszę nacisnąć jest. No ja w tej chwili tego nie będę robił, bo będę dogrywał jeszcze tutaj końcówkę. Tak więc widzimy się za chwilę. No i po małej przerwie dalej tutaj będę Wam jeszcze tutaj omówię pewne tematy. I w tym filmie to będzie wszystko. W następnym filmie pokażę Wam działanie. Dlaczego nie zrobię to w tym filmie? Bo już niestety on już i tak już jest prawie ma pół godziny, a z tego co tutaj widzę na swoim kanale, to długie filmy nie mają po prostu wzięcia. Każdy lubi oglądać krótkie, bardzo krótkie filmy a więc tak. Co jeszcze chciałem Wam tutaj dokładnie, szczegółowo opisać, omówić. Przykładowo przy zakładaniu tematów są 3 sposoby generowania odpowiedzi przez tą moją, tą sztuczną AI, tą inteligencję, czyli to jest tak, jeżeli przy założeniu tematu nie odhaczę Basic ani Expert, to w ten czas odpowiedzi będą generowane z tego modelu, który mam tutaj zaimportowane do swojego programu. Gdy zaznaczę Basic, to będzie tylko z bazy Basic, czyli tej podstawowej. Tu będą brane odpowiedzi lub z ekspertu. Co jeszcze? Przykładowo tu napiszę tak. Test AI1 i przykładowo zostawię tak. Utwórz. Tu wygenerowało się taki napis w oknie odpowiedzi i tu mam coś takiego, jest temat test AI1 i mogę tutaj sobie kliknąć zapisz do TXT, czyli to co tutaj było, wszystko pojawiło się w oknie output, zostanie zapisane do pliku TXT. Ewentualnie mogę dany temat usunąć. I teraz tak, na jakiej zasadzie to działa? Jeżeli ja załóżmy zakończę działanie tego programu, a założę sobie poszczególne tam, w tej chwili odpowiedzi będą generowane przez model zaimplementowany. Następny przykładowo temat będzie, gdzie będzie korzystał z wiedzy Basic. Następny temat, gdzie będzie korzystał z wiedzy Expert. I po wyłączeniu programu wszystkie te 3 tematy będą tutaj widoczne cały czas. Do czasu, aż je ręcznie nie usunę, czyli w ten sposób. Usunę. I gdy usunę dane tematy, te, które miałem tu założone i włączę program, a historia tematów będzie pusta. To by byłoby to. No co tu jeszcze? Myślę, że w dzisiejszym filmie to chyba wystarczająco dosyć dużo to opisałem, dużo szczegółów podałem. W następnym filmie pokażę Wam działanie z każdych poszczególnych sposobów generowania odpowiedzi, czyli jak będzie generował odpowiedź model budowany, jakie będą tworzone odpowiedzi przy wykorzystaniu bazy Basic, no i jakie będą odpowiedzi przy generowaniu odpowiedzi z bazy Expert. Tak jak już wspomniałem, w bazie Expert mam tylko
uzupełnione dwie bazy w katalogach, czyli katalogi tranzystorów. To tam będę tylko zadawał pytanie odnośnie parametrów tranzystorów. I to byłoby tutaj wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam za cierpliwość, że to obejrzeliście i zapraszam na kolejny film już niebawem. Zobaczycie, jak to działa. A między innymi może ktoś tutaj się podzieli jakąś swoją wiedzą w komentarzach, czy robił to coś podobnego, swoją jakąś taką namiastkę sztucznej inteligencji, jak to robił. Dosyć ciekawy jest to temat. Może ktoś się podzieli swoimi doświadczeniami, jak to robił, czego unikać, jak tworzyć bazy danych. To jest bardzo ważny temat. Dlaczego ja tak stawiam na te bazy danych? Bo mam sporo różnych książek z takiej tutaj tematów, dziedziny, jak tutaj Wam pokazywałem. Czyli elektronika, elektrotechnika, fizyka, katalogi, matematyka, medycyna, programowanie, zielarstwo. Mam masę książek i chciałbym je po prostu sobie tu wprowadzić do mojego modelu sztucznej inteligencji. Ale tu już robiłem przymiarki. Muszę niestety książki skanować. Później po zeskanowaniu musi być to odpowiednio zapisane w pliku. Ja to robię w ten sposób, że po skanie zapisuję to w pliku PDF i dopiero z PDF mam drugi, to jest pierwszy jest generator, który zapisuje ze skanu do pliku TXT. Z TXT jest zapisywany do PDF generatorem i tym końcowym generatorem Expert już jest generowany plik Jodson. No może ktoś powie, że to jest troszeczkę zawiłe, ale powiem Wam tak, że próbowałem tu taki stworzyć generator, żeby automatycznie od razu odczytał plik TXT i na podstawie tego wygenerował Jodson, końcowy plik. No niestety tutaj szereg różnych problemów napotkałem w trakcie pisania takiego generatora i łatwiej mi było stworzyć dwa generatory, które bardzo ładnie pracują. I na razie będę się trzymał tego. Tak więc jeszcze raz mówię, dziękuję Wam za oglądanie, za cierpliwość i zapraszam na kolejny film już niebawem.